Itu yang kayak pelintiran pastel. Ya, ketawa. Assalamualaikum. Kakek lu lama. Siapa? Itu mangkok bubur sumsum. Tuh kan. Siapa? Itu pelintiran pastel. Yang ketawa, dia ketawa. Siapa, Bi? Itu lilin ulang tahun. Semoga ketawa. Siapa? Itu bukaan limun. Udah yang itu aja. Mbak Bang Otoy. Kok babe lihat yang make bukan Bang Otoy. Siapa, Bi? Itu cetakan akhir. Udah ketawa. Dia udah mesem deh. Ah, gua dibohongin sama ngatu buaya. Jadi bagaimana nih? Atau jadi rugi, jadi buntung.